Pemirsa sasih kaon mewaling lintang ring Pulau Bali sane ngawinang bencana sekadi taru runtuh kantos wangunan akeh sane rusak. Pemekas ring Kota Denpasar keuningin sampun wenten pelekutus taru runtuh dawak petang rahina ungkuran. Pemerintah Kota Denpasar niagayang anggaran ganti rugi kantos 100 juta rupiah per kawasan sane ketiben bencana. Wali Kota Denpasar IGN Jaya Negara Kalahe Lintang Mausang ngenenin indik korban bencana rumah masuk kebakaran pai ketandani sampun nyakayang ganti rugi. Nanging ganti rugi inucap wantah katujuang khusus majang kramo sane madui KTP Denpasar. Ganti rugi puniki kantos 100 juta rupiah yening langkungin wilangan inucap mejanten penawuran ganti rugi wantah muates kantos 100 juta. Lianan punika pai ketandani sampun ngawentuk tim respon cepat untuk nampenin bencana punika. Wali kota ngawawahin sasi kaon saneng lintang dawa galahi lintang nenten kantos ngawinang kramo sede ring Denpasar. Asa punika taler, Kepala Pelaksana BPBD Kota Denpasar Ida Bagus Joni Ariwibawa ring galahi mangkin sasi kaon kanton lintang utamanya nih angin barat miwas sabah. Daning aptiang majang keramane mangdane yatna turmaning waspada. Pai ketandane taler nyarengang samian baga krama mangdane anutin pewarah saking BMKG mawinan Sportscaster on duty BMKG sampun medalang peringatan dini cuaca ekstrim wilayah Bali. Ring sajoning pangupaya nampenin inucap BPBD mewah DLHK pacang rajak nyelehin sah ngerompes pohon perindang mangdane nenten nangyang baye ritat kala pengerau sasih ekstrim. Widya Stuti Bisnis Bali Nguningayang.